sarancak tu pas sekolah SMA mah. Tu sampai, sampai Dausawan, apolah mikir. Sampai Dausawan babawa rumah sakik kan, bawa rumah sakik. Tu jambatan mungkin ya. Taruih dulu, taruih. Jambatan jauah lah ya, ado jambatan ketek sawah lah ya. Sabaliak nagari ko. Nah, ko yang ni. Kalau dinyincik lai kolong lai ko. Ini nak jalan mandaki. Ko yo ndak ado urang tabang, pindah suatu. Ko hanyo Soeharto nan maresmian tu. Lah tanam pinus we. 10 tahun tu kadang. Senapangnyo badia mah, anu, dah, bunyi, cik, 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 karo jatuah, jatuah, anu, cik. Iyo, ha. Tapi jatuah di pangannyo karo, ha. Dah badia ni. Oh, Baru, baru. Salah satu murid dah yang waktu dah baliak di Padang-Padang tu kan, atu nyo mambebasan tanah khusus untuk manyalamatin anu tu. Wah. Satwa, anu namonyo, cane, cane. Gambaran. Ini lah marusak aja tu. Kita tanaman mulai habis dia. Dah taki-taki ya, dak ado nan ka ditembak. Di angin dah ado ya. Badia robot ado lai. Itu kayak sawan ciek, Pak. Ya. Angin apa? Itu lah cek-cek kata tu, Pak, ya. Itu harus ado surat izin. Ndak surat izin, di karuan aja dari urang. Mana? Harus surat izin. Sampai sana aja pakai izin aja ni. Jan cubo-cubo. Nampak dek kawan dah punyo dah ado cian tu dah di karuangnyo ko lai mah. Ya. Nagari banyak, banyak, banyak lah. Ya, 500 banyak. Banyak. Oh, lah banyak punyo. Ya. Banyak, 500 banyak. Ado pensiun. Malu lah. Luruih. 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 Ya, sekarang lah. Ya. Sekarang, ya, luruih. Oh, itu lah. Oh, bawah tu, bawah tu. Bingkuang. Mana guru ya, mana jalan? Jalan gerak. Ah, itu lecet tu. Lecet. Oh, ya, saya pernah lah, nomor iya. Ih. Ih. Itu disebut. Lain dah, ada lah. Ya. OJR. Wah, tu. Wah, wah, banyak. Agak-agak tu. Dua lah. Ha? Nak sampai kampus kalau nak langsung. Kampus. Dulu, anunya, kampus. Internasional, ya. Tapi, oh iyo, kampus masih ramai. Orang dah kampus, ya. Untuk perkantoran, untuk kampus, untuk sekolah lah berkembang. Iyo, mau sekolah, mau. Cuman, pemasaran yang tidak berkembang. Pasar Solok lalu pakai rokok kan bingung orang. Jalan kamari dek, bro. Iya. Ini perancak jalan tu lah, udah jalan, jalur duo tu baru cocok. Iya. Tapi kalau jalan tu, aku pergi servis jalan tu. Mulai dari jalur duo tu, buatlah jalur duo kamari. Iya. Baru aman. Tak ada orang sesuai permintaan perumahan. Kalau Sapang lah, mah, di 40 sini. Karo ado ai gawi je ketek. Tu nembak buruang tu sabananyo hobi se lo nyo, yo? Hobi je. Ndeh. Lai, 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 lai. Kalau ado urang nampak nan manembak ni. Pandai Da buek saluang kijang? Saluang kijang? Ya. Tak pandai lah. Itu datang ada. Datang emang. Dulu waktu Yunus sia punyo anu pinjam. Kami manjek di ateh batang, di banjir. Di sini ni ado Pak Tambua lah. Nah, di sini Oh, di di kampuang, Pak. Oh. Soalnyo kan Yunus dulu banyak veteran lo. Jadi duduak di ateh batang tinggi, tu bunyi saluang tibo, kijang. Oh, iyo. Wah, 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 wah. Tangguang lo buek rumah tu lo, buek, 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 buek. Saluang ruak-ruak tu je mah Da. Iyo, ruak. Ruak, ruak tahu Da kan? Ruak dulu, dulu. Kamari urang mancing-mancing tu lagu di depan. Oh, kuah. Kecil lah, iyo. Dilarang mancing. Sarang, sarang walet, datang bang. Tibo, nampak, yo. Banyak kan di muka. Yo, kaset tu. Di Duri mah, sampai ka Ramo lah. Iko sino aja. Baliak dia. Di bawah perkantoran kan, di ateh tu, Bang Alek. Di tiket je Bang Alek. Itulah saja dek, itulah sudah selesai merokok. Udah sanang nan cari anjiang. Hah? Iyo, anjiang tu iyo baduo setia. Banyak kisah-kisah nyata setia tu yang tacari. Awak jengkel lah, kayak dia tambah tu ah. Padahal urang kampuang kan lai malero anjiang sajo kan. Ya. Dia tambah nampak anjiang jijik lah tu. Alah, di kampuang mesti anjiang cik sorang di rumah tu kan. Oh, nan urang awak? Ya. Iko siko panjang tantang anjiang makanan urang je, jajok ah, jajok kan. Iyo, iyo, iyo. Urang sinan pun heran-heran anjiang awak wai-wai. Ya. Kok itu kamu bilang, kan kamu muslim je kawan kan? Terus kalau ada muslim, baa punya anjiang je. Ang tahu nggak di kampuang tu anjiang tu ah, bapaliaro lo mah. Tu ah je. Dan kamu tak ada. Memang untuk jago rumah atau buat baburu gitu kan. Oh gitu kok. Jadi seolah-olah muslim kan mesti anjiang aja jajok kan gitu. Iya. Bila setelah senja, malam hari pun tiba. Hidupku yang sunyi, sunyi. Sekarang ka KIP sudah ni. Baru dah. Cendaki. Ya. Kok ketek ni. Pas cik tu. Berarti ko Aripan meh. Ko lah Aripan. Ko pusat kota. Iyo, pusat kota. Ha? Nyo lah. Hobi mengajar ni. Pada ben mancang sana. Tu buruang, tu buruang no meh. Ya. Sia udah banyak ada. Iyo. Sawah banyak aja, tapi kok di situ tu cilik. Lah jadi tukan. Buruang bangau kan indah lah iduik, kan ndak ado nan manembak inyo lah. Ndak ado nan manggaduah. Urang nembak singsing. Berang lah, kalau di kampuang mah, tangan batubuah-tubuah tembak kan, di dekat Pasir Alah tu ah. Ciek pulo, ciek. Kalau urang mau mangaji anu, kan berang. 2 hari kan buat si haji. Di mai kosak muka. Jan sanak je. Ai, lah, je lah, matai duo dah mo. Dia je kan, seng-seng. Tembak jauah je, je di jalan tu, urang baliak ni, urang baliak, sandang nyo, nyo. Menggeruduk di tangan tu. Yo, kenapa imbau lawang? Iyo, ndak buliah dia. Bangau tu kan kulik, warnanyo putiah, indah. Nyo ndak lo makan padi ya kan? Nyo makan, eh. Lawah-lawah makan. Ah, ulek makan berarti kan? Centiang. Ah, tu kan paguno tu. Ya, cungkrit. Patuik laman. Kecuali sobok jo urang Iseng ka udan. Ini ndak ada marusak padi ni. Iya. Tapi padi kan ndak manginggok. Iya. Elok, eh. Urang sudah balunyah, ha, barunyo satu, iya, kan? Tapi kalau urang mamajak mesin, ya, tu banyak rakam. Iya. Ini ramai menurut rakam. Satu orang lunyah. Kawanannyo urang Muslim mah, dia nak langkah kan, ya. Tapi bersahabat dengan alam tu indah. Tonggak pila. Tonggak namonyo dah? Tonggak pila namo tu, entah kan. Oh. Dia nak makan, ndak? Kok ado tonggak pila yang lain ndak? Tahu lah, pila punyo lah nak. Iyo, tu. Tu ado jalan ka kanan ka kin kan? Kanan, iyo. Kanan yang ado jambatan, eh. Iyo dah. Iyo. Ah, ka kin wak santa lu ado adiak angkek dah cacat situ. Dia ba akolah keadaan gini. Yang peninjauan. Aripan, Aripan. Aripan. Lai. Lai. Nyo gadih rancak tu kini, kini pinggang ka bawah ndak bisa lah. Nyo salalu dah singgah, ambo singgah. Tapi ndak salah, jalan ka kin tu Selame. Iyo ko jalan yang mungkin. Bawah sikit ah. Tunggu, tunggu, iyo, iyo, kelakar. Ya. Ini kata. Oh, ya, ado ciek lai ndak jalan yang ka kin lo, sobok jambatan. Ada, ada, ada. Ah, iyo, ko mungkin lah. Tapi kok ndak ado jambatan? Oh, langsung ado jambatan dah. Iya. Ini posisi di bawah masajik jalan tu. Oh, masajik. Cubo cek dulu. Dah berapa tahun dah ndak kamari? Kan peninjauan. Ndak, Aripan. Kok jalannyo luruih ka kin tambus ka ma? Peninjauan. Peninjauan, ya, Bang? Peninjauan. Peninjauan Sibarambang, iya. Ah, iyo, iyo, siko. Mindai untuk. Iyo, siko. Lah, kapal sendiri, Bang. Jadi, jadi ado buko ingin. rancak itu dulu. Pas sekolah SMA mah. Tu sampai Dausawan, aku lah mikir. Sampai Dausawan babawa rumah sakik kan, bawa rumah sakik. Itu jambatan ni mungkin ya. Taruih dulu, taruih. Jambatan jauah lah ya, ado jambatan ketek sawah lah ya. Sabaliak nagari ko. Nah, ko yang ni. Kalau dinyincik lai kolong lai ko. Ini nak jalan mandaki kat sini, ada di bawah tu ada jambatan ben wak jadi, anu. Agaknyo dakek dari area situ nyo. Wah. Balik dulu. Iyo. Oh, ndak, berarti dek.